Assalamualaikum Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Ngapain dong ini? Sini dulu, sini dulu. Apa bang? Dari mana lu? Habis main rumah om. Saya bang, saya mau pulang. Sini dulu. Apa lagi sih bang? Ini sini dulu, ini kan lu udah ada, ini buat gue ya. Ya. Saya suruh pulang lu. Bang. Itu bocah baik juga ya. Kalau dipikir-pikir gue pantas juga nih jadi preman. Nah, mana isinya ini? Buset, nyerabit amat itu bocah ya. Timbang sebiji doang. Hah, sialan banget ah. Daripada kagak. Deh, mak cerewet banget dah ah. Kalau ada abang, gue mulai disuruh. Wah, mana dia nih daun ya? Ini kata mak gua, daunnya lebar-lebar, kayak daun singkong. Mana ya? Wah, kucing. Nah, bocah. Ini dia kali ini. Ini sih mirip daun singkong. Gua sabit loh. Sakit. Garas gua lu. Lu ngapain lu nyari-nyari daun gituan lu? Mau bikin nasi goreng lu ya? Sakit bang. Itu mah namanya daun jarak. Gimana sih lu nyari daun suruh mak lu? Ngapain bang? Sendirian baik. Udah kayak orang gila. Jangan banget lu. Oh. Suwe lu om. Ini bagaimana nih om urusan? Es bagaimana mau cair? Es emang cair bang. Bagaimana sih urusan? Jangan kalau ditempatin. Lagian urusan lu mah kagak pernah danta. Kapan nih gua bisa ketemu? Ah, payah lu. Aduh, bang, pelan-pelan dong, bang. Ini masih jatuh, bang. Masih sakit, bang, ini. Udah dah. Besok ketemuin sama Markona. Terus bisa gimana nih? Saya bosan minta-minta mulu. Tenang aja, om. Nih gua panjerin. Kacing banget sama bener mandir ya. Panjer cuma gope. Iya dah, daripada kagak. Udah besok tambahin ya. Iya, tenang aja lu mah. Ah, si om cerewet banget minta es mulu. Kabaran ber dia mah. Woi, Sat. Woi, Gol. Mana lu? Gua mau balik. Gua sini dulu lah. Lu tangar amat gua sama gua. Urusan apa? Ada duitnya kagak nih? Ah, sini dulu dah, lu duduk dulu. Tangar amat ini sama gua. Ah, paling juga lu ujung-ujungnya nanyain demenan lu si Panjul. Ah, lu jangan bikin gosip dong lu. Orang jadi pada tangar nih sama gua gara-gara begitu. Lah, tangar bagaimana? Tapi emang bener kan? Lu ada hubungan sama si Panjul? Makanya orang-orang pada tangar gara-gara si Panjul tuh nyeredeng aja kayak ayam sama gua. Ah, halah. Ah, Jol, gua kata udah lu berdua cocok dah. Soalnya banyak nanya, si Panjul sama si Penjol lah. Gua jawab aja iya. Sialan lu. Ini gara-gara lu nih pasti nih orang jadi pada tangar sama gua. Ya udah, itu resiko lu. Suruh siapa main ilmu pelet sembarangan. Lu tanggung dah akibatnya. Gua mau pulang. Gol, sini dulu. Udah, gua mau pulang. Ah, kira gua susah, ditinggal lu. Udah lah. Bisa main lagi. Assalamualaikum. Hello. Happy buddy home. Yuhu. Sepeda. Sepada. Hello. Ih, kok sepi banget sih ini rumah? Ah, masuk aja deh. Halo, Nya. Ih, kok sepi banget sih ini? Ah, ada singkong. Aku suka singkong. Waduh, singkongnya gede banget. Aku suka yang gede. Ini punya siapa ya? Jangan-jangan punya Bang Bagol. Gede juga ya punyanya. Aduh, Bang Bagol, punyanya aku makan ya. Aduh, Bang Bagol punyanya empuk banget. Woi, singkong gua main makan aja lu. Tuh kan bener, ini punya Bang Bagol, enak banget, legit lagi. Main caplok aja lu kagak ngomong-ngomong. Izin dulu apa? Habisnya aku udah nggak tahan ngeliatnya. Ah, lu suwe lu, singkong gua atu-atunya juga. Ya udah Bang Bagol, sini aku suapin. Kagak. Udah, buat lu makan. Gimana sih Bang Bagol? Tadi katanya tinggal satu-satunya. Ya udah kita makan berdua nih, biar kita romantis. Aduh, hancur banget dah. Kagak ada si Penjol, gua kena sasarannya. Bang Penjol. Ngomong-ngomong, Bang Penjol ada di sini. Buset. Bukannya si Penjol ada di sini, jadi gue yang kena imbasnya. Ih, Bang Bagol sensi banget sih. Kan aku cuma nanya. Terus ini pacar lu kemana? Dia? Lah, saya kira sama Bang Bagol. Gua agak tahu dah dia meret kemana. Gua mau nanya sama lu, itu si Om lu apain? Sampai bungsut? Hah? Bungsut, Bang? Orang aku nggak apa-apain kok si Om. Lu jangan pora-pora lu. Oh, jadi gini, Bang, ceritanya. Si Om jatuh dari pohon jambu, terus dia lari. Pas dia lari, dia kepleset, jatuh. Pas aku mau tolongin, dia malah lari, terus nyambit aku lagi pakai gayung. Kan sakit pala aku. Yang bener lu, soalnya ada ceritanya lain ke gua. Hah? Cerita gimana, Bang? Kok bisa lain sih? Kagak, si Om bilang ke gua katanya dijorokin sama lu pas mau lari. Hah? Sialan banget si Om, bikin gaduh suasana aja. Kelepasan mulu, maaf. Emosi nggak kontrol nih. Jadi yang bener yang mana nih? Yang gua puyeng aja. Kagak, lu jangan bercanda sama gua. Buset, lu kan ngurangin gol. Adil lu aja no yang ceritanya ngarang. Buset, lu jadi galakan lu. Bukannya begitu, Bang Bagol. Aku tuh capek difitnah terus sama orang-orang. Salah aku apa sih? Gila, Jul. Lu kalau ngebentak bikin hati gue tertekan ini. Masih berasa gua. Nggak bisa sih, Bang Bagol bikin aku kesel mulu. Omnya kemana sih? No, meriang dia. Udah habis maghrib agak mau keluar. Yaudah deh, aku lihat Om dulu ya, ke dalam. Jangan, kagak. Kapiran, ntar yang ada bukannya waras malah tambah angot tuh bocah. Yaudah dah, lu di sini, lu gue sediain kopi ya. Bang, request dong. Apa lagi? Bang, kopi hitam, cuman jangan pakai gula, kan aku udah manis. Ih, Bang Bagol baik banget deh. Bang Bagol, nggak ada potong-potongan apa ini? Aku lapar banget ini. Aduh. Padahal aku udah makan, tapi aku goro-goroin aja Bang Bagol. Aduh, sialan banget. Kursi siapa yang mindahin sih ini? Aduh, terbentur nih pala aku. Aduh, Bang Bagol lama banget sih. Ah. Bang Bagol kemana sih nih? Aku belum juga keluar. Aduh, sampai tertidur aku. Ih, kemana sih Bang Bagol? Buset, dikunci. Sialan bener. Gua nungguin dari tadi. Ah, lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa sih kalau aku telepon nggak pernah diangkat? Enggak, dari tadi nggak ada telepon masuk. Emang kamu nelpon? Gimana sih, orang kamu aja online terus? Enggak, aku nggak online. Online gimana maksudnya? Sebenarnya kenapa sih setiap aku telepon tuh nggak pernah diangkat? Ada yang lain ya? Maksud kamu yang lain gimana? Gak usah curiga dah. Terus itu kamu bikin story di Instagram, nge-tag orang, cewek. Siapa tuh Sandra? Itu Sandra, teman kerja aku. Orang gak ada apa-apa kok sama dia. Kita cuma temenan. Udahlah, aku kesel sama kamu. Setiap disuruh ke rumah gak pernah mau datang. Aku kan gak sempet, aku banyak kerjaan. Gak usah mikir yang aneh-aneh dah. Ya udahlah, aku capek punya hubungan kayak gini terus. Halo, Yang? Yang? Halo?